Kedamtang There niphai nerkep arni Diphu Circuit House along ta pirthe adang along Somendar So-arlo Arni mate International Women's Day katalon pon ason thakthaksi Diphu Circuit House along ta mesen pen talon pon. Prekjam adim along There niphai nerkep arni Somendar So-arlo Arni mate International Women's Day ketalon pon ason thakthaksi Diphu along kedo Circuit House along ta mesen pen katalon dun. Bangso ajai mek along KAAC EM Roton Teron pen chepatirpi ponsi Diphu Circuit House along ta International Women's Day mesen pen talon pon. Bangso along Diphu lapen Manja Police Station pen so-arlo police atum penang an chetongdun rinti. Mei along alohi aman pen Ru Semson Sing Ingti amunpi, sangpi Monu Timungpi, nominated MAC Sima Ronghangpi, senior citizen Promila Chakraborty, sangpi Monju Teronpi, social activist and writer, DSP Nahid Karishma, Manja PS OC Monju Gogoi, lapen penang an police klembangpi atum chetongdun. Therepo niphai nerkep arni lake so-arlo arni apotsi alanglitum aphan aman apeng kipi arni pu pen matha ponsi bangso ajai mek paman ponlo pusi KAAC EM Roton Teron pen pachini. Ningkan isi pen arni isi, so-arlo atum aphan, UN pen recognition pidet aphi 8 March arni, arnisi itum kachetalon pame longji aphan arnisi holiday ason itum aphan nang declare pi pulote police department punoi ba kaprek kaprek department punoi la sak chokamar atum an seta ba social organization along keklem atum lapen politics along keklem atum kadokave ta itum laso chetalon long pame pu abangsi mane nelitum mane kamatha. প্ৰগ্ৰাম এটা কৰি পেলাই আজি আগবাঢ়িছোঁ। গতিকে সমূহ আজি দিনটোত সকলো মহিলাসকলক, happy women's day হিচাপে তেখেতলোকক আমি অভিনন্দন জনাইছোঁ। তেওঁলোকে যেন আৰু আগবাঢ়িব পাৰে, আৰু কাম কৰি যাব পাৰে, আৰু তেওঁলোকক ঈশ্বৰে শক্তি দিয়ক, তেওঁলোকে উন্নতি কৰক, আৰু, যেন ভেদভাৱ নাথাকে পুৰুষ আৰু মহিলা হিচাপে, সেইটো আশা কৰি পেলাই, মই, আজি, এই প্ৰগ্ৰামখন ৰখা হৈছিলে আৰু এই প্ৰগ্ৰামখন খুব ভাল হিচাপে সমাপ্ত হৈছে। News report, Karbi Anglong Live.